Polska w Unii Europejskiej. Tu rozgłośnia Polska, Radia Wolna Europa. Naród jest tam, gdzie tysiącletnimi korzeniami wrósł w rodzinną ziemię. Jeśli nie chcemy, aby o naszych losach decydowali inni, aby decydowała o nas potężna Unia Europejska, musimy do niej przystąpić, aby brać udział w tych decyzjach, które będą dotyczyły zarówno nas samych, jak też innych. Nie skazujmy naszego kraju na jakąś permanentną izolację, bo to by oznaczało ulokowanie go w schronisku dla ubogich. Głosujmy za przystąpieniem do Unii Europejskiej.